Awel, nos ta yega na final, final dje siman ruman. Nos ta bai sera e siman ku un resumen saká for di aki. Pero, en primer lugar, risibí un kordial saludo di bo amigu Boysie, direktamente for di estudionan di Solushon TV, sperando ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo, na unda ku bo ta. Promé ku nos drenta e lès, manera kustumber, nos ta pidi Dios su presensia huntu ku nos pa e bai ku nos den e lès, e resumen habri nos mente pa nos por komprondé e resumen ku e ta bai trese na nos awoki. Kita tur e estorbonan di for di nos mente awor aki i hasi nos sabí i riku den su kosnan. Nos ta bai p'e. Nos ta bai resumí un resumen kòrtiku di lokual ku nos hasi. Ok, resumen ta un kompilashon, un kompilashon di loke Dios a siña nos òf a rekordá nos den e siman aki. Orguyo, orguyo ta un fenómeno ku ta guia nos na tur otro bisio. Tende koe bon rumannan? Lake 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 sa ku diku den bo. Orguyo ta un fenomeno ku ta guia na tur otro bisio. E ta e estado kompleto di un mente anti-Dios. Es desir, orguyo Ku Dios no ta bai. Skuridat ku lus, kos e no ta bai. Ta bisa bo, e ta un estado di mente anti Dios. Ok. Atrobe solamente Daniel tabata kapas pa bisa e rei e berdadero interpretashon. E palu luho tabata representá e rei mes den su arogansia. E monarka ku ántes tabata orguyoso, awor a bira un yu di Dios humilde. Aleluya! E gobernante tirániko dominante, un rei sabí i miserikordioso. Bo por imaginá bo kos asina, ruman? Wak, ora bo skucha ora Dios ta papia ku bo, e kosnan aki ta pasa ku bo. E por tarda, pero Dios no ta laga bo nunka, ta laga nos nunka nos so. E ta palabra ta sí, amèn. Ta e mesun ku a desafiá, ke men ta e mesun Nabukodonosor ku a desafiá i blasfemá e Dios di shelu, awor ta rekonosé e poder di e Altísimo i e sinseramente ta buska pa prohibé e temor di Yehova i e felisidat di su supstitutonan. Bou di e represhon di e ku ta e Rei di reina i Señor di señornan, Nabucodonosor a siña finalmente e les ku tur gobernante mester siña ku berdadero grandesa ta konsistí den bondat. Tende rumannan? No, no gobernante di, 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 di Merka, di Rusia, no, tur di Kòrsou tambe. Nabucodonosor a siña finalmente e les ku tur gobernantenan mester siña ku berdadero grandesa ta konsistí den berdadero bondat. Ora bo hasi bon, bo tin chèns di haña bon. Esei mi ta bisa tur bia, bo tin chèns di haña bon. Pero ora bo hasi malu, bo no por skapa. Bo tin ku paga pa e maldat. Sea abo òf bo yunan òf bo nietunan òf den di dos òf di tres generashon. Ta ami ta bisa, Chakinanan, chakinan. Mas aki, oke, el a rekonosé Jehová komo e Dios bibu, bisando, Ami Nabukodonosor ta alabá i elogiá i onra e Rei di shelu. Tur su obranan ta bèrdat i e huisio di su kamindanan i esnan ku ta kana den orguyo, e ta kapas na humiliá nan. No lubidá, e kos ta kos importante, si bo ta kana den orguyo, e ta bisa bo ta kapas di humiliá nan, rumannan. E palabra ei usa por alto ku e proklamashon públiko aki di Nabukodonosor, den kua Nabukodonosor a rekonosé e miserikòrdia i e bondat i e outoridat di Dios, tabata e último akto di su bida registrá den e historia sagrado. Awor, nos awor, kiko ta pasando ku nos, rumannan? Ami no ta komprende kiko ta pasando ku nos. Pasobra wak, ora bo habri sende bo televishon, na radio, den staten, te hasta riba pulpito, rumannan, sa e lèsnan aki no. Nos hasi bon uso di nan. Nos ta deklará abiertamente, rumannan, kon orguyoso nos ta. Sí mes. Ta gaña ta gaña ta kiko? Oké, ta parse ku nos no ta komprondé ku Dios ta bisa den Isaías 2:3. No gaba mas ku tantu orguyo. Stòp! No gaba mas ku tantu orguyo. No laga arogansia sali for di bo boka, pasobra Señor ta un Dios di konosementu. E ta mira kurason, i serka dje akshonnan ta wòrdu pisá. Ora bo no ke tende, e ta kòrda bo den Jòbnan 35 diesdos. Mi kere bisa bo ke aya nan ta sklama, ma e no ta kontestá. Dikon e no ta kontestá? Pa motibu di e orguyo di hende malbado. Si bo ke kontesta ku bo ta orguyoso i malbado, bo tin ku kita nan, kita bo maldat, kita bo orguyo. Anto e ora ei Dios ta respondé na bo petishonnan. Dios ta risistí e orguyosonan i ta duna grasia na e humildenan. Ta ku un sensitividat ekstremo ta gewoon Daniel a yega si ku e rei. Obre, Daniel a splika ku e palu tabata representá e rei mes. Dios lo kit'é for di e trono a ménos, tende, a ménos e kambia su aktitut pa ku su siudadanonan. Obre, bo bo por bisa kinan aki e gai kin ta tin salida. E ta bisa bo. A ménos ku e kambia su aktitutnan pa ku su siudadanonan. Si bo ta yega den Daniel 4, 27, pa orguyo, manera ta kustumber, tin su reperkushonnan den e esfera sosial. Pero e tempu a yega pa Nabukodonosor wòrdu tené responsabel pa su estilo atministrativo soberbe. Si E ta deseá na skapa su destino teribel, e no tabata tin opshon sino remplasá opreshon ku hustisia i asina reflehá e karakter di Dios den su asuntunan di su Reino. Pero e rei no tabata dispuesto pa pone un banda su arogansia i kambia su maneranan. Un aña despues e tabata disfrutá di su logronan di konstrukshon. Esei bo ta hende Daniel 4, 29 i 30. Kua ta ironia despues di tur kos? Tende koki. Nabukodonosor probablemente, probablemente nunka a mishi ku un blòki den su bida. E no a konstruí Babilonia. El a wòrdu konstruí tende dor di sodónan di míles di esklavonan, imigrantenan sin nòmber i oprimí, esei ta Nabukodonosor i otronan sekshonnan di di e nashonnan. E sorto di multitut ku labornan a konstruí un sivilisashon di rasa humano kaí den historia. Kiko Nabukodonosor ta ta? Awor, na e mesun momentu ei e rei a wòrdu afligí dor di un enfermedat mental, den kua un persona ta pensa ku el a bira un animal i komportá su mes tambe komo un animal. Awor, pa shete aña Nabukodonosor mester a biba entre e bestianan di mondi, ruman. Kiko orguyo ta hasi ku hende? Asina ku esun ku a pensa di su mes di ta. Dios a bira ménos ku mi, a bira ménos ku hende, manera Skritura ta bisa den Proverbionan dieseis, diesocho. Orguyo ta bini promé ku destrukshon. Mira ei. Un spiritu arogante promé ku kaida. Kaminda orguyo ta hiba abi. Nabucodonosor a siña e lès ku Dios a designá p'e. Para un rato no. Wak, e lès ei tabata desnigá, designá no ta pa mi, e ta pa abo, pa Nabucodonosor. Wak, kada ken tin su lès individual. Ta meskos ta bisa salbashon ta individual, rumannan. Ok. Despues di shete aña atraves entre e bestianan, e rei tabata tin un kambio radikal di aktitut. Tende ke ta bisa? Ami Nabukodonosor a hinsa kara wak na shelu, den Daniel 4, 34 ta bisa koi. I mirando ariba ta señalá un kambio den e mentalidat di Nabukodonosor. Ariba, simplemente wak ariba. Stop di wak e bounan ku bo orguyo, wak ariba. E kambio a kambio a bini den Nabukodonosor. Pasobra antes e rei tabata tin kustumber di wak abou i for di su altura di orguyo. Mire? Anto awor, anto ora ku el a mira ariba kaminda tur poder di sabiduria ta bin, Tres kos importante a sosodé ku Nabukodonosor. Promé, el a wòrdu kurá di su enfermidat mental. E mes a bisa, Mi a bolbe haña mi sintí. Di dos, el a rekonosé Dios komo e Soberano di universo. I di tres, a wòrdu establesé atrobe na su trono. Bo mana, kiko ora bo laga e kos humano, no? Ora bo kaba tur e lèsnan ku bo laga e kos humano, Dios ta insa bo pone riba pedestal kaminda bo mester ta, pero bo tin ku tende si, no? Ok. Manera e rei mes a deklará, Ami Nabukodonosor ta alabá i ta halsa i ta Adorá e Rei di shelu, pasobra tur su obranan ta berdadero i su kamindanan ta hustu. E por humiliá esnan ku ta kana den orguyo. Daniel 4, 37 ta bisa koe, Niun otro ku Nabukodonosor por a rekonosé e bèrdat ku Dios a pone pa esnan ku kana den orguyo. Nabucodonosor e por papia kos ei, so kos a pas'é. Nos no tin noti di yega te einan, nos ta haña tur e lèsnan aki. Henter siman nos haña lès saká for di e buk di Daniel. Es desir, ora nos tende aki, sali ayá. Laga nos usa e kosnan aki pa nos bida diario. Nabucodonosor a konfesá E veracidat i hustisia di Dios, tur su obranan ta berdadero i su kamindanan ta hustu. Daniel 4:37, Dios a dil kuné severamente, ruman, pero el a rekonosé kon berdadero i hustu Dios su huisionan tabata. Nan tabata apropiá pa ken? No pa mi ni pa bo. Pa su pikánan. Finalmente, el a rekonosé ku Dios ta risistí e orguyonan i ta duna grasia na e humildenan. Su bida tabata un ilustrashon di e aplikashon ku Pedro a hasi di e siguiente prinsipionan. Nos ta ñe den Promé Pedro 5, 6. Wak. Humiyá boso mes anto bou di e man di poderoso di e Dios. Di nobo, humiyá boso mes anto bou di e man poderoso di Dios, di Dios, pa e por halsa boso na e tempu apropiá. Esei e las ku Nabucodonosor. Ok, esei tabata un parti hopi importante. Nos bai un parti aplikashon di bida awor, ku tambe ta saká for di e buki. Un par di pregunta e ta bisa. Kon bo ta evaluá bo propio logronan ora nan wòrdu kompará ku esnan di otronan? Kon bo ta tuma nota di diferente diferensha entre orguyo i un balor propio haltu? Den bo opinion, kon nos por demostrá i eksperensiá humildat berdadero? Bo por kontestá e preguntanan, rumannan? Kiko ta e diferensha entre humildat i un balor propio abou? Awor, nos sé ke yega na final di e lès. Nos ta bai den e kosnan aki, no? Podisé por yuda nos mira orguyo den nos propio bida. Pensamentu. Kosnan pa pensamentu si koki ta. Dos ku e mesun interes nunka ta di akuerdo. Pa ora mi a lesa koki mi mester para studia koki hopi usa. Pero mi a sali afó, mi sa kua bo ta sali afó dje. Kuminda pa pensamentu ta sigur sigur. Dos ku e mesun interes nunka ta di akuerdo. De echo. Si bo ke haña sa kon orguyoso bo ta, e manera di mas fásil ta puntra bo mes, Kuantu mi ta gusta ora ku otro hende despresiá mi òf rechasá na tuma nota di mi òf hinka boka den mi asuntunan òf patronisá mi òf presumí mi? E punto di kada persona su orguyo ta den kompetensia ku tur otro hende su orguyo. Bo ta kompetí, ku bo tin orguyo, bo ta kompetí ku otro, otro orguyosnan. Ta pasobra mi tabata ke ta e persona mas importante na e aktividat ei ku mi a rabia ku otro hende siendo ta e ta esun mas importante. Mas orguyo bo tin, mas bo no ta gusta e orguyo den otronan. Saka bo konklushon, rumannan, wak ku tin orguyo den bo. Wak tabata hopi great pa nos por a pasa, nos por a studia e les e siman aki. Ku Dios a yuda nos habri nos mente pa nos komprondé e bendita Nabucodonosor, pero al final, al cabo, kos a kaba great pa Nabucodonosor. Ami a hasi mi parti, mi ta verwagt ku abo lo hasi di bo awor. Sali eifonan, bo parti na tur lokual ku bo a siña e siman aki. Si bo no por hasi el ku ta share bo ta share, no keda sin hasi. Ami, den Echonan 20, 26, ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Oké. Nos ta sera siman, pero otro siman nos ta kuminsá ku un lès nobo. Su tèks ta Arogansia pa Destrukshon. Oké. Te otro siman ku Dios su poder.